Selamat pagi semua Bergembira dengan uh, dapat melihat uh, banyak anak muda bersama kami uh, dalam sesi ini Dan saya juga berbesar hati kepada Perkeso dan Talent Corp Menjemput saya sebagai pencerama seterusnya Usually, ya, uh, payah jadi pencerama selepas Puan Nick Amal uh, Pasal kebolehannya uh, tak terhingga Uh, dalam konsert usually the opening act ialah yang, yang artis yang kurang famous, okay? Lepas artis yang kurang famous bagi bagi persembahan, then artis utama datang. Tapi dalam scenario ini berbeza. Ah, huh? uh, Ning amau ialah artis utama. Saya ialah opening act, ah huh? terbalik, ya huh? pasal masa So sebentar tadi saya duduk di belakang. Ya asyik jual nama saya, saya pun tertakut. Dia cakap, nanti ah, Tuan Muihan akan cakap ni. Nanti Tuan Muihan cakap tu. Ah. Kena cakap lah ni. Ah. Tak cakap tak boleh. Ah. So, uh, good morning to all of you. Ah, uh, saya sangat berbesar hati dapat bersama kamu semua. Ah, uh, pada pagi ini, saya nak ambil sedikit masa berkongsi topik utama saya. Okay? Ah, uh, izinkan saya perbetulkan persepsi sikit. Saya sepatutnya bukan perunding kejayaan. I'm not a career coach. Okay? Saya adalah perunding pengurusan. I'm a management consultant. Kerja saya bekerja bersama majikan-majikan with employers. Ah, dengan organisasi-organisasi untuk melihat struktur mereka, strategi mereka, proses mereka, teknologi dan sistem mereka. Tetapi kenapa saya berkecimpungan dalam arena keboleh pekerjaan, keboleh pasaran? graduan-graduan dan anak muda. Yalah kerana semasa saya berjumpa, okay, dengan syarikat-syarikat, uh, kebanyakan mereka memberitahu saya tahap pencapaian tenaga kerja kita, especially daripada orang muda. Semakin hari, semakin menurun. Semakin hari, semakin mencabar untuk mencari orang yang betul-betul uh, layak menjawat jawatan yang di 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 di, di offer ha? di di syarikat syarikat. So dilema di Malaysia pada pendapat saya ialah ini. Anda tuan-tuan dan puan-puan boleh lihat berapa booth kita ada ha, untuk karnival ini. Banyak antara organisasi-organisasi kerajaan walaupun swasta mencari okay, talent, mencari pekerja. Tetapi di samping itu tuan-tuan dan puan-puan pun tahu Okay, bilangan pengangguran antara anak muda pun sangat tinggi. Okay, so untuk sesi ini pada pagi ini tujuan utama saya ialah membeli strategi. Okay, strategi lima strategi yang tuan-tuan dan puan-puan boleh guna sebagai seorang pemburu kerja, especially kalau tuan-tuan dan puan-puan seorang uh, mahasiswa, seorang yang muda, yang baru lepasan graduan universiti, college, politeknik dan sebagainya. Okay. Kerana cara mencari kerja telah berbeza. Okay. Tip-tip yang Tuan Akmal, Tuan Nik Akmal berikan tadi adalah sangat baik. Okay. Anda perlu ingat semua guna itu setiap hari, setiap bulan, setiap masa. Dan dengan tunggu lagi. Especially kalau anda berada di tahun satu. Tanya, Kenapa saya perlu fikir tentang kerjaya dan pencarian kerja? Saya hanya di tahun satu di universiti. Okay. Kalau tuan-tuan dan puan-puan mempunyai pemikiran sedemikian, okay. itu adalah satu jerat. It's a trap. Okay. Izin saya minta tuan-tuan dan puan-puan tukar pandangan, tukar pemikiran. Okay. Adalah penting. Okay. So, saya akan memberi penekanan utama dengan penggunaan platform LinkedIn. Nak cek antara tuan-tuan dan puan-puan. Antara siapa di sini ada LinkedIn account? Boleh angkat tangan. Boleh angkat tangan. Nah, ha, yang selainnya tak ada. Okey, bagus. Right. So ini lah peluang okey untuk anda semua untuk mem mem ada membuat atau menregister, ha, mendaftar diri untuk satu LinkedIn account. So pokok ceritanya, LinkedIn ialah satu platform media sosial seperti platform media sosial yang lain macam Facebook, macam IG, macam uh, TikTok, Instagram dan sebagainya. Tetapi platform media sosial ini khas untuk majikan yang mencari tenaga kerja dan khas untuk pemburu kerja yang mencari kerja, right? So it's actually a platform to connect the two employer dengan employee. Okay. Tetapi platform tersebut sering kali, okay, uh, dipikirkan adalah satu platform job portal. Faham apa tu job portal, tuan-tuan dan puan-puan? Portal kerja? Ah, portal kerja, portal kerja biasanya meletakkan meletakkan ah uh, resume tuan-tuan dan puan-puan di atas sana. Menunggu majikan cari kamu Because your profile is there Dan juga dia ada buat uh, advertisement Dia buat uh, uh, tawaran kerja okay, Di portal kerja Then anda boleh mencari apa yang bersesuaian okay. Untuk membuat permohonan Application Tetapi LinkedIn Walaupun ada fungsi portal kerja Dia bukan portal kerja sewewang-wewangnya In fact LinkedIn itself Ialah satu platform yang membolehkan tuan-tuan dan puan-puan berinteraksi dengan orang industri dan itulah hala tuju yang saya ingin terapkan di minda tuan-tuan dan puan-puan sebagai anak muda sebagai pelajar pada hari ini untuk memastikan keboleh pekerjaan keboleh pasaran tuan-tuan dan puan-puan anda tidak lagi hanya Mempunyai grade yang baik bagus, mempunyai aktiviti kurikulum uh, yang bagus tak cukup, right? Anda perlu melakukan what we call professional networking seawal mungkin. Okay? Saya lihat di kalangan semua banyak anak muda nak tengok survey sikit antara kamu semua berapakah antara anda semua yang kenal orang korporat orang industri? lebih daripada lima orang yang bukan terdiri pada ahli keluarga. Angkat tangan. Faham soalan saya? Anda kenal orang korporat, orang industri lebih daripada lima orang yang bukan terdiri pada ahli keluarga. Angkat tangan. Okay. Lebih daripada tiga orang. Lebih daripada seorang. Tak kenal langsung, tak kenal langsung, tak kenal langsung, tak kenal. Okay. So, tak apa? Jangan, jangan kuatir, jangan bimbang, okay? Jangan, mungkin kita tak nampak muka lah, tapi I hope ya smiling, senyum, jangan, jangan murung, jangan murung. Uh, itulah persepsi yang kita ada pada hari ini. Semajak saya jadi pelajar, saya pun macam tuan-tuan dan puan-puan. Saya pun sendiri, okay, fokus hanya dekat sekolah. Fokus saya dekat college. Fokus saya dekat universiti. Orang yang saya jumpa pun orang muda. Mahasiswa yang lain, mahasiswi yang lain, pelajar yang lain dan sebagainya. Okay? Because fokus kita nak jalinkan hubungan, persahabatan dengan kawan-kawan sebaya. Pada lepas universiti, masuk alam pekerjaan, baru terpikir nak pergi cari connection dengan orang industri, dengan orang korporat. Tetapi, saya telah faham selama ini, cara ini terlalu lambat. Terlalu lambat. So, antara cara yang paling baik untuk tuan-tuan dan puan-puan mencari pekerjaan pada hari ini, I think Tuan Akmal just now say, Tuan Nick Akmal say, bukan saja recommend, tetapi, kebolehan tuan-tuan dan puan-puan berinteraksi dengan orang korporat. Sejak sekolah lagi, sejak universiti lagi, sejak college lagi. Okay? So untuk membantu tuan-tuan dan puan-puan, satu-satu cadangan yang saya nak utarakan pada pagi ini ialah kegunaan platform LinkedIn. Because melalui LinkedIn, tuan-tuan dan puan-puan boleh menggunakan platform ini untuk berkenalan dengan sesiapa saja sesiapa ahli korporat di Malaysia supaya dapat menjalinkan satu hubungan yang baik dan dengan hubungan itu membantu tuan-tuan dan puan-puan untuk mendapatkan kerja yang dikehendaki. Okay. so sedikit uh, latar belakang uh, pada masa ini ini syarikat saya so saya bukan kejaya, perunding kejaya. Saya memang perunding pengurusan. Dan inilah servis saya. Dan bulan 2017, 4 tahun yang lalu, saya mulai berkecimpungan masuk universiti, memberi ceramah, memberi nasihat kepada anak muda supaya bridge uh, the employability gap. Because sering kali bila saya jumpa majikan, mereka memberitahu saya banyak masalah yang dihadapi. So, saya telah aktif masuk universiti dan track record saya. 0661. Okay. Saya telah masuk ke lebih daripada 28 universiti, menjalankan 50 sesi okay. dan semasa PKP bu tahun yang lepas, sesi kita bertukar menjadi virtual. Okay. So ini antara sedikit universiti yang saya telah melawati sepanjang 4 tahun ini. Apa yang saya pelajari semasa bercakap dengan mahasiswa dan mahasiswi di Malaysia. Nombor satu, kebanyakan pelajar maupun di universiti, di kolej, di politeknik, okay, hala tuju anda memang kabur. Kebanyakan. Kalau saya buat interview, anak muda, tarik mana-mana, tanya, apa yang anda nak lakukan dalam 3 tahun, 5 tahun yang akan datang? I will say 80% tak boleh bagi jawapan yang kukuh. Betul tak, tuan-tuan dan puan-puan? Kalau saya tanya nanti, saya kita minta buat soal silidik, tahu tak di mana tuan-tuan dan puan-puan akan berada dalam lima tahun yang akan datang? Siapa sudah tahu? Angkat tangan. Siapa confident say, I know where I'm going. Zero. Muihan, five years time. Angkat tangan. Ada tak? Ada. Next three years, ada. Next one year, ada. Next lainnya pun tak tahu, tahu tak? Tahun depan di mana? Tak tahu, tahu tak? Agak-agak tahu lah, right? Enam bulan boleh? Enam bulan? Enam bulan? Tahu di mana? Ah, jangan malu ah, jangan malu ah. Bila orang tanya bertanya soalan, okay? Anda perlu ambil satu iktibar untuk melatih diri. Untuk memberanikan diri menjawab. Okay? Kenapa? Kerana dalam alam pekerjaan, mesti kena tanya soalan. Walau dalam job interview ke, dalam platform lain ke, dalam uh, kerja assignment ke, mesti ditanya soalan. So, when I ask you a question, bila saya tanya soalan, jangan takut, jangan malu. Saya takkan makan kamu. Okay? Ah, ha, walaupun anda berasa kekok, berasa takut, jangan. Okey? Pada masa ini sebagai pelajar, anda semua pelajar, saya saya harap sebagai pelajar, apa-apa yang anda tak biasa melakukan, anda perlu beranikan diri, lakukan dengan lebih. Kalau tak pernah diminta jawab soalan, tak pernah diminta tanya soalan, ha. Itu semua yang perlu anda beranikan diri untuk buat. Okay? So izinkan saya continue. So yang saya lihat anak muda kebanyakannya dia punya horizon hanya 3 hingga 6 bulan. Dia dapat lihat yang akan berlaku apa yang berlaku 3 to 6 months from now. Bila you tanya tahun depan tak boleh, tak boleh tengok. 3 tahun tak boleh tengok, 5 tahun tak boleh tengok, tapi 3 bulan boleh. So you tanya siapa-siapa pelajar yang saya jumpa banyak-banyak ni, saya I think jumpa 12,000 mahasiswa dalam 4 tahun ni. 80% daripada mereka akan memberitahu saya, tuan, saya sangat-sangat sibuk pada hari ini. Saya sibuk dengan projek, saya sibuk dengan aktiviti, saya sibuk dengan ini dan itu dan sebagainya. Tetapi sibuk-sibuk-sibuk, bila mereka keluar universiti, tak dapat kerja pula. Itulah satu dilema dan misteri yang kita nak ungkaikan di negara ini yang sangat-sangat penting kerana kalau semua anak muda tak cukup pekerjaan, okay, mesti negara akan terjejas dari segi ekonomi, sosial dan sebagainya. So bila saya jumpa anak muda Feedback maklum balas yang utama mereka ialah mereka hanya tahu apa yang akan berlaku 3 hingga 6 bulan. Okay. Selanjutnya, mereka tak tahu. Kerana mereka tak tahu apa yang akan berlaku dalam 6 bulan ke atas, mereka tak buat apa-apa persediaan ataupun buat apa-apa aktiviti yang membolehkan mereka menghadapi 6 bulan ke atas. So justru itu, if you hear what we are trying to say, ah, apa yang kita nak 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 cakap, ah, dari saya daripada Tuan Ning Amau tadi, kita minta, especially all of you anak muda Malaysia, supaya lebih jauh, pandangan lebih jauh, okay? Bukan hanya tengok 3-6 bulan, bukan hanya tengok 12 bulan, bukan hanya tengok 24 bulan, kalau boleh tengok tiga hingga lima tahun ke depan. That's why tadi bila saya masuk saya dengar saya ingat ah, ha? Tuan Nick cakap bukan cari kerja tengok ada syarikat apa then you pergi apply, tapi tanya diri sendiri apa kerja yang tuan-tuan dan puan-puan nak. What you want to do first? Ah, ha, then you cari ada kesesuaian dengan apa yang tuan-tuan dan puan-puan nak. Bukan tengok apa yang ada, sedia ada Alright So with that, kita minta All of you, if kalau belum Sila ambil satu Iktibar dari hari ini Ambil satu ketetapan pada hari ini Supaya Merancang Jangka masa yang lebih uh, Terdekat 3 hingga 5 tahun yang ke depan Okay, because penting Penting, okay So Masuk balik topik saya. Ha? Tersasau pula. So kenapa link in dan kenapa penjemaan diri? Why personal branding and why link in? Okay. So link in, kalau anda di media sosial, di media internet, menjadi what we call your first impression. Digital first impression. Yang ini adalah penting kerana pada hari ini, jikalau saya akan bertemu dengan tuan-tuan dan puan-puan, Apakah aktiviti utama saya? Saya akan google nama tuan-tuan dan puan-puan. Okey, kita lakukan satu aktiviti. Uh, semua ada telefon? Ah keluarkan. Buka Google page. Kepada mereka yang ada buka Google page. Okay. Ah boleh tak google nama tuan-tuan dan puan-puan sekarang? Google, tengok apa keluar. Nama sendiri. Nama anda sendiri. Apa yang keluar? 0636. Dah ke belum? 0656. Dah ke belum? Okey. Saya nak tanya soalan. Jangan tutup dulu. Saya nak tanya soalan. Antara anda semua, jika anda 0656. membuat satu carian Google untuk nama tuan-tuan dan puan-puan, antara anda semua siapa yang dapat muka surat pertama Sarian Organik 123 nama anda dan itu pun profil anda angkat tangan dua saja lain bukan bukan orang lain orang lain <coughs> ulang ah ha, soalan ah ha. semua faham guna Google tak tanya dulu Faham guna tak? Faham kan? Alright. Google nama anda. Then tengok carian. Search page. <coughs> carian pertama, kedua, ketiga pada muka surat pertama. Adakah itu tuan-tuan dan puan-puan atau orang lain? Kalau itu anda, sila angkat tangan. Okay, satu, dua. Siapa lagi? Lain bukan semua? Bukan. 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 Okay. Ada cari, tak ada cari. B bukan. Bukan juga. Okay. Ah, ha. So, apa? Tuan-tuan dan puan-puan masih muda lagi. Ha? Apa yang perlu buat ialah supaya terapkan satu identiti di internet untuk menonjolkan kebolehan tuan-tuan dan puan-puan. Justeru itu, bukan saja ha, kita minta ha, anda semua supaya aktif dalam social media. Aktif dalam perkara-perkara ha, lain. Tapi Sia. kalau boleh, luangkan sedikit masa supaya aktif di satu platform yang boleh membantu anda dalam keboleh pekerjaan, keboleh pasaran. Ah, ha, itu yang penting. Okay, so kalau anda tidak berada di carian muka surat pertama, nama anda tidak terkeluar, kemungkinan besar tuan-tuan dan puan-puan tidak meluangkan enough masa dan aktiviti untuk menjemalkan diri to brand yourself on in the internet right and ini adalah satu penting satu satu perkara yang penting kerana pada masa ini setiap majikan setiap meeting saya pergi kalau saya tak pernah jumpa orang tersebut aktiviti yang paling cepat saya akan buat ialah supaya google nama orang tu cari siapa dia sebelum saya berjumpa dengan dia so majikan dia pun ber dia punya perangai pun macam tu. Kalau kamu memohon pekerjaan, okay, bila dia dapat CV atau resume anda dan dia suka CV resume anda, aktiviti yang seterusnya ialah mencari anda di internet. Siapakah orang ini? Sebelum mereka membuat panggilan supaya datang interview. Kalau tuan-tuan dan puan-puan boleh ada paparan identiti yang bagus, impression bagus, Okey. Ini akan membolehkan, okey. dari segi uh, sebelum dia membuat panggilan mem -men menjemput untuk temu duga. Dia akan membolehkan anda semua uh, membolehkan dia mempunyai satu tanggapan yang bagus dan bila datang untuk temu duga, masa itu hanya untuk membuat sedikit perbincangan untuk validate pengalaman tuan-tuan dan puan-puan. So, If you know how to do this, you will have won. I will say you have won the war just on impression on the internet, okay? Because it is important, itah penting supaya anda menonjolkan diri anda di internet dengan cara yang baik. So justru itu, saya tahu kemungkinan besar anda semua masih muda lagi tak pernah guna LinkedIn, tetapi saya akan mencadangkan supaya anda. Mendaftar diri ha, untuk satu LinkedIn account. So bila saya mula mengajar subjek ini, mengajar anak muda menggunakan LinkedIn untuk mencari kerja, saya pun tak faham begitu apa kegunaan LinkedIn. Saya sendiri guna LinkedIn pada lima tahun yang lalu, saya tak begitu faham. So saya pun buat research, saya pun buat ah ha, nak, nak tengok bagaimana kita boleh menggunakan platform ini. Dan saya jumpa satu profil anak muda ini, Afiq Murad. Okay. Pada masa saya nampak, saya ternampak profil dia, itu ialah lima tahun yang lalu. Dia hanya seorang pelajar universiti tahun dua. Tahun dua. Tetapi, sering setiap hari dia akan buat posting sebegini. Ah, ha, ini satu salah daripada contoh, kalau anda dapat lihat. Okay. Setiap kali dia buat posting, dia akan menunjukkan dia bersama dengan bos-bos uh, besar syarikat-syarikat terkenal di Malaysia. Okey? Dia hanya pelajar universiti ya. Ah. So ini satu contoh dia bersama uh, Associate Director PwC. PwC ialah satu syarikat uh, Big Four, we call it lah di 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 Malaysia. Dan ada lagi, ah, dia bersama dengan uh, CHRO, ah, Chief HR Officer, SP Setia Okay, ini adalah dua contoh yang saya akan yang saya tunjukkan. Ada lagi satu, dia bersama dengan Tuan Azwan Baharudin, ialah Country Managing Director for Essential Malaysia. Essential ialah satu uh, firma perunding antarabangsa. So, what I'm trying to show you here is this. Bagaimana anak, anak muda tahun dua universiti setiap hari atau setiap bulan dapat berjumpa dengan bos-bos syarikat besar di Malaysia? Bagaimana? Bagaimana? Saya tak terfikir pun because saya pun dulu pelajar universiti. Saya pun aktif. Bila saya nampak paparan ini di LinkedIn, saya pun terfikir kenapa orang muda ini tiap-tiap hari atau tiap-tiap dua hari dia akan buat posting-posting sebegini. Saya tak faham. Saya follow dia 6 bulan, 12 bulan. Ah. Dan tiba-tiba dia tukar status dia. Dia tukar status dia. Dia tunjuk di mana dia buat internship. Dia buat latihan praktikal. Because satu salah daripada keperluan khusus dia ialah untuk membuat latihan praktikal. Okay? So bila dia tunjuk mana dia buat latihan praktikal. Ah. Then it all makes sense. Because dia yeah, buat latihan praktik di Accenture. Accenture is a global IT consulting firm. So bila saya nampak ini, saya pun faham. Oh, this is the strategy. You use LinkedIn as a platform, okay, to connect with all these bosses that you want to work for. You build relationship with them, and then use that relationship to translate into internship opportunity to translate into job opportunity. 0, 5, 6, ah, that is how it is done. Itu macam itu cara dia. Ah. So saya pun ter, terfikir strategi ini actually bagus. Okay, bagus untuk anak muda kita because melalui platform ini anda boleh berkontak sesiapa saja, sesiapa saja. Dua, dua puluh, tiga puluh tahun yang lalu, semasa saya di, di universiti, kalau saya nak jumpa bos besar syarikat besar di Malaysia, saya pun tak tahu macam mana ha ah, nak approach mereka. I don't know how to approach big corporate bosses in Malaysia if I wanted to. But today with LinkedIn, you are actually empowered to approach any potential employers that you want. In fact, if you know how to use this platform, you can connect with any one that you want to work for. 581. Ah, got one caveat though. Ah, ada satu, ada satu syarat. What is this syarat? Syarat dia ialah untuk berjaya dalam platform LinkedIn, dia tak boleh buat short term. It is what we call a long tail event. You got to start using this platform consistently over a period of time to see the result. So for my friend Afay, it is really a perfect strategy. As a second year university, he already know how to use this platform to connect to all the potential bosses that he want to work for and make sure during his university year when he don't need a job, bila dia tak perlukan pekerjaan to get to know all these bosses. Okay? so this is the best huh? you have met any salesman to sell you anything we all don't like salesman right we all don't like salesman right Siapa ini suka salesman? Ada tak? so similarly we also as majikan don't like people to always ask for job desperate right but if you're given a chance to get to know you on a normal basis, get to talk to you, get to engage you, get to exchange ideas with you over a period of time, when we have a vacancy, you will be top of our mind. That is what personal branding is all about. Okay? So, my good friend here, Afek, dear he sangat berjaya, because why? Bila dear grad, when he finished his study, not only that he have no problem looking for a job, In fact, the big four come and look for him. So dia dijemput lah untuk interview. Dia pergi interview. Satu salah big four. Dia pergi, dia jawab semua soalan. Hari tu juga, dia dapat job offer letter. The recruitment manager give him the job offer letter after the interview session. Dia pun keliru sikit. Dia kena, eh, actually I didn't apply for this job. Saya tak ada membuat permohonan untuk jawatan ini. Tapi saya nak kerja ini. Saya nak kerja untuk syarikat ini. Because This is a big company, so dia pun keliru, keliru sedikit. Dia pun tanya lah recruitment manager. Sorry, uh, Miss Recruitment Manager, I just want to ask before I sign the offer letter, how did you find me? Kenapa kamu mencari saya untuk interview ini? Why or how did you find me? So the answer given by the recruitment manager was this. He say, I don't know what you did two years ago. Dua tahun yang lepas. on LinkedIn but you wrote something that is so meaningful and so powerful that the big partner the senior partner come to the recruitment department and say can you monitor this young man I want to make sure when he graduate that time join our company so that how is how powerful this platform can be huh? so in this sense, kalau, if you all know how to use this platform, it is really, really an advantage, which i've been sharing with a lot of students in the last four years, because i find the number of university graduates, college students on this platform is actually very low, less than 5%, i would say, in malaysia. okay, so the benefit is this. If there are no students on this platform, and you are on this platform, you are actually the top 5%. Lima peratus the tau. Okay? And that is what my good friend Afik did lah. Okay? Now, let me just quickly move on. So with that, I want to share his five strategy. Actually, it's not his five strategy. This is what the five things he did. But I observed these five things to be very useful that all of you can use, uh, including experienced hire, I think got more Experience hire joining our session now. You can actually use this strategy to help you to boost your employability. 0, 6, 9, so what are they? First is to make sure you have what we call a professional looking LinkedIn profile, okay? So if you are on LinkedIn, what does it mean to have a professional LinkedIn account? Uh, sorry, a profile. This is my, my LinkedIn profile. You will notice that LinkedIn will require you to fill up a lot of segments, a lot of areas, and if you fill up all these segments, LinkedIn will give you a status called All Star. Okay, so Upper basal, All Star dengan Tada All Star, right? Senang saja. If you have an All Star status, you will be given more prominence and more visibility on LinkedIn compared to no All Star status. So, for that purpose, please fill up every segment in LinkedIn. Once you complete that, you will get your all star status. But in all the segments, I just want you to focus on these six areas. These are the six areas that will help you to become uh, your profile to look professional. So, what are the six? Number one is the profile photo. So, the profile photo is the one in the bulatan, in the circle. Okay. A lot of people make mistake in this. They think that, eh, ini profile social media. So, could be seberang-berang so, dia. Can be anything. But in this context, it's actually it's very, very important for you to make sure that your photo looks professional. So, how to make sure that your professional photo, how to make sure that your photo look professional? Got five criteria. Ada lima criteria. Pertama, tentukan gambar tersebut adalah gambar anda. Oh. Apa bodohnya cakap ni? What stupid advice are you giving me? huh, We had. No. Jokes aside, many people, they will put a different photo in their profile photo for social media platform. You can do that on other platform, but not on LinkedIn. LinkedIn, we will ask you to put your latest photo. Okay? That is the first criteria. Second criteria is actually on the banner. So the banner is the one behind the photo. behind the photo is the banner. Why it's important to have the banner is because the banner will be actually the one that will dominate the entire page. So if I come to your page, 30 40 percent of the page is the banner right? So if you do not change the banner, the banner looks like something like, like a gray color, it's gray color, huh? they are dulcicate. Huh? But if you do want to change the banner, we will encourage you to design a banner that looks like an advertisement board, a pan, Papan Thunder for yourself. So if you look at this, I purposely designed something to advertise my capabilities. Why? Because when you come to my page, This is the first thing that you see that will be very, very visible and big. Yang besar, boleh nampak. Okay? So, please do change this. Ah, huh? First, your profile photo. Second is your banner. Profile photo, first, make sure that it's you. Second criteria, 60% of the frame ialah muka anda. Okay, yes, kerana kebanyakan daripada majikan, bila dia tengok profil anda, dia gunakan mobile phone dia. So if your face is not 60% of the frame, cannot see your face. Tak nampak langsung. Okay So that is important. Number tiga make sure that you got right expression. Kena senyum. Ah, ini yang payah ni. Not easy to senyum, ha? Ah. Di di untuk gambar, right? Not only just senyum tapi senyum di mata. Ah, especially if you need to wear mask, ah. senyum di mata. So that is important. So Make sure it's you. 60% of the frame is your photo, your face. Make sure you have the right expression. Please smile. Yang keempat, apa yang anda pakai? Baju. Uh, what do you wear in this particular area? Make it professional. What you will wear to work is what is the needed uh, in this photo. And last criteria is your background need to be simple and plain. Make sure you got contrast between your photo and the background photo. Okay. So there are two things, first is your profile photo, next is your banner. Third criteria is headline. Now, headline as he suggests, a lot of times people say that headline is to grab your attention. I see the headline, I see your profile. But in LinkedIn headline, they got dual function. They got two functionality. First is to grab your attention, but there is only 20% of the functionality. 80% of the functionality, if you know search engine optimization, keyword search, right? Whatever words you put on this headline, it will be the first words to be searched in LinkedIn. So you got to start thinking what are employers, what are recruiters searching for on LinkedIn? So if you do have a particular skill set that you want to exhibit, you want to enhance it you have to make sure that this keyword is in the headline. So for that, I'm going to give you my formula, three-step formula. Very easy, huh? if you can take down, I don't have it on my slide. First one is to make sure that the area of discipline, of your qualification, is in the headline. Let's say you have a chemical engineering degree, right? Make sure the word chemical engineering is in your headline. Just the word not your university, not your full degree name. make sure the word is there, chemical engineering. that's part one of formula for headline. part two of formula for headline is whatever job that you want to do, whatever industry that you want to be in, make sure that word is in the headline. for instance, as a chemical engineer, you can be in oil and gas. make sure oil and gas is in the headline. as chemical engineer, you can be in uh, petrochemical manufacturing make sure petrochemical is in the headline as a chemical engineer you can join the food industry make sure food industry or F&B is in the headline as a chemical engineer you can be in plastic manufacturing if you want to be plastic industry make sure the word plastic is in the headline type of jobs as a chemical engineer graduate you can be a design engineer put the word design engineer in the headline as a graduate of chemical engineering you can be a process engineer put the word process engineer in the headline and you understand what i'm trying to get at so whichever job that you want whatever industry that you want to be in make sure that keyword is in your headline some people ask me ah uh, mian i'm still a pelajar saya masih pelajar I put oil and gas ah takkan orang nanti tanya kenapa you letak oil and gas you belum dalam oil gas yes. later you will explain in your summary that you aspire to work in the oil and gas industry so important for you to put the word oil and gas there because why recruiters will find based on keyword and the keyword match will one will come out in the search result ah so that is important number three petua ketiga ha, untuk headline. So first one is the discipline that you study. Second one is the in the job and industry that you want to work for. Number three is what we call uniquely you. Okay, uniquely you got three parts. First part is your achievement. So anything that you have won, anything you have achieved in the past, jangan malu-malu. Letak saja dalam headline. Now, this one is not something that they will search for, but at least when they search for the keywords, they see your profile. This will grab their attention. So that is the first one, achievement. Second point for rule three is what we call jargon that only your industry know. So I come from the food industry. So jargon in the food industry are things like HACCP, ISO twenty thousand, GMP. Ah, only food industry people understand. If you are in the financial sector or finance industry, you can put things like CA, GAAP, okay? Things that finance people understand. If you are in engineering, you want to impress upon the kind of software you know how to use. Putla, Matlab, Putla, Solidworks, Putla, AutoCAD. These are the things that your industry is looking for. So whatever your industry is looking for, those keywords need to be in your headline. Okay. That is the second one. Third one, uniquely you, is any other qualities that you want to shout about. Your leadership capability, teamwork, collaboration, and things like that. But whatever keyword that you put in your headline, make sure you justify it later in the next segment called about me, right? So that is for headline. Number four is about section. So About Section in LinkedIn, they used to call it Summary. And then they realized everybody put dual barisan saja because summary mah. So they changed it, they call it About Section. So for About Section now, got total dual reboot character. You can write 2,000 character. And my professional advice to all of you is, write until you cannot write. Tulis sampai tak tulis. Until you finish all the character count. Because, why? The more information you put into your LinkedIn profile, the more you are exposing it to other people to search for it. And you may be able to find employers that are probably looking for very specific things. So, if you are able to show different types of facets of you, uh, the different sides of you, that you will attract different employers to come. Okay? That is number four. Yeah. So, in about section, I will usually say, write four paragraphs, three to four paragraphs, one paragraph on, let's say you're already experienced, write one paragraph on the best project that you do, that you did in the last three to five years. You are still in university, write about your final year project. Number two, write about a social project or a hobby that you do, okay, something that you're very passionate about so in, like, in my case i like to train young graduates i dedicate a full paragraph on training young graduates zero, zero, six, young graduates is not my business uh. it's not my career but because i'm able to demonstrate this i attract a lot of partnership i attract a lot of collaboration right so similarly for you if you can spend time writing one full paragraph about things that you're passionate about you are able to attract like-minded people to connect with you. Okay, so that is very important. Uh, also, do maybe one paragraph on the specific technical skill sets that you have. 0, 6, right, 0, 0, and you have mentioned anything in your headline that needs explanation. This is where that you put it into it. And if you are actively looking for a job or actively looking for internship, your last sentence is what we call call to action that is where you need to put to say that you are now currently actively looking for a job put your email there so that the employer or recruiter can contact you now please sir uh, this is something i see very common in linkedin what do they do is they put actively looking for a job in headline can i repeat if you go and check linkedin a lot of young people especially young people uh, they will put there in their headline actively looking for a job fresh graduate seeking for an internship January 2022 to June 2022. Why can't you do that? Why can't you do that? What is the problem in doing that? Anybody? I know this is not supposed to be a q &A, but yeah, anybody? Just to get a response. Why you should not put in your LinkedIn headline, actively looking for a job? 0702. Okay. So first and foremost, you are wasting space. Huh? Headline only got maximum 220 characters. Huh? Thank you very much. Why else you shouldn't put the headline actively looking for job? If you understand what I just say. Anyone? Other? Okay. I know it's getting... <laughs> ready for the launch so better <laughs> Just wrap things up uh, why you shouldn't do that is because no employers will search for that so if you remember anything you put in your headline is the keyword search for employers when they use linkedin so when they go to the search button i can tell you safely no employer will search the keyword actively looking for a job 0611. Understand what we're trying to say here, ah. So don't waste the space on the headline because the headline only got two hundred characters, all right, for you to put there, right? So that is one thing that we will uh, talk about. Next is your working experience. All your working experience should be documented here. But most of the mistake that most people I see do what is they copy and paste their CV to put here. Don't. The format in CV and resume is very different. In CV and resume we want you to be summarized concise and precise in linkedin my advice to everybody is to write as much as you can write until you hit the limit write until you cannot write anymore because why the more information you feed into the system the system allow better search among the employers and recruiters so your focus therefore is to complete this particular segment Every job experience you have, please don't copy and paste the job description and put here. Write a full two, three paragraphs of your experience, achievement, what you did in the company, what were some of the unique things, unique projects, and so on and so forth. Because the more information you put into the system, you are attracting different people or different employers to look at your CV. And last one is on projects. Projects is the last column in in, in LinkedIn, which you can find. We really encourage you to. Put all the projects that you are involved in, either within commercial projects, NGO projects, university projects and so and so forth. This is one area I can safely say, this is personal experience. Because I document all my projects here right, one of the opportunity came to me about 6 years ago through LinkedIn. So I get a LinkedIn message on a Monday night, this was a global consulting company from UK. They say, Oh, Muihan, we saw your profile. We particularly like one project that you've been doing. Can we have a con call to discuss an opportunity in KL? Okay, I said yes. So that was Monday night. Tuesday, we did a con call, right? This guy was UK. He was very happy. He said, Okay, can you meet my project director based in KL tomorrow morning? I went for an interview on Wednesday morning, right? Thursday he said, Can you do another validation call with one of our colleagues in US? So we did another con call. Friday, I started the job. So what's supposed to be just 10 weeks engagement later turned out to be 22 weeks. And this job was very lucrative for me because why? It paid in USD. And my client was a multinational. All that because I to list Panjang Labor in my project segment to be very honest so i really documented as much things as possible for the whole world to see so that the right partner the right collaborator the right recruiter able to find me so i would really encourage you uh, some people say hey, Muihan, isn't this very confidential you know we shouldn't be sharing our cv you know and things like that yes you should be concerned uh, about privacy and confidentiality but at the same time, if you do not open up yourself, you will never get the opportunity. Because your network is limited anyway, right? So only using this platform globally can see and find you. And in my case, this was a global firm from the UK that found me. For a project in KL, no. Not a project in UK. How how say how coincidental is that? So that is also because I gave the enough information to convince them, them to make the call. So I will really encourage all of you uh, to do that. Okay. Um, second strategy on LinkedIn is on a daily basis, you should be start connecting with professionals. Now, other social media, we will ask you to add, Zero. don't simply add people, only add friends and family. But right? huh? simply uh, to follow people or add and things like that. But on LinkedIn, I will ask you to do the other way around. Ask yourself which company that you want to work for in the future. Which company you want to work for in the future. And on a daily basis, try to search for all the managers, all the directors, all the C-suite in this particular company on LinkedIn and start to add them on LinkedIn. Now, when adding them on LinkedIn, please put a personalized note. Dear who and who, I am what and what, give a short description of yourself, and then you just say, I think by connecting with you on LinkedIn, I'm able to learn much more from your posting. Right? So this is targeted, huh? You don't only just add people that you have met, you don't only just met people who are your friends and so on and so forth. You are on a daily basis, if you want to be successful on this platform, on a daily basis you need to start targeting those people that you want to work for in the future and the future could be 5 years from now 10 years from now but you need to start the process today okay because i started the talk to say in this platform it will take a long time it will take some time before you see the result okay so you cannot expect to do today see result tomorrow you need to do at least 6 months then you see the result related to this is also not only just adding them, but start engaging in their posts. Ah. So ah, I can tell you safely, ah, any posting that corporate managers in Malaysia do on their LinkedIn, ah, maximum will get 20 comments. Maximum. There are only few individuals on LinkedIn in Malaysia that ah, get a lot of comments. Who are they? Number one is Tan Sri Tony Fernandez. No need to say. Very popular figure. A lot of people comment. The other person is uh, our finance minister, Tomku Zafro. Banyak komen, ah, eh? and then we also got politician like YB Ong Kian Bing, ah, eh? which we get a lot of comments. But other than these few individuals, ah, eh? the rest of us, ah, eh? when we post, ah, eh? maximum I can tell you lima sepuluh dua puluh. If you start commenting on their posts, ah, eh? definitely they will check out your profile. So this is how it works, right? You build a very professional profile to make sure that you are attracting the right people. But at the same time, you actively go and connect and comment on people that you want to work for. When you do that, they will start to look at your profile. Ah, this is how you attract them to your profile. So, when on a daily basis, the rule of thumb I always give my students or people in my class is if you can do five comments a day. Five comments will take you at least 15 minutes. Start to hurry. And the comments need to be something of thoughtfulness. Lah. Don't simply put good, good sharing. Well done. Congrats. Itu uh, taguna. But really give your point of view, give your perspective, give your understanding of what the issue is, what the strategy is, and so on and so forth. That will really attract employers to look at your profile. And by doing that on a daily basis, uh, you are actually building conversation. One of the things that employers want to find uh, in this very convoluted, very congested job market is individuals that we can associate with that share values of our company, of our business, of our organization. The only way for us to understand you better is we need to listen to you talk, correct? Current system, you only get to talk one hour during job interview or two hours during job interview. That is very insufficient to really judge your character, really judge your point of view. But on a daily basis, if you comment on my post, put a, a three, five lines on your perspective. Then I comment back, you comment back, I comment back. That is conversation, my friends. That is conversation happening on the internet. And if I can understand you after a few conversations, then I say, hey, this person not bad. The way he thinks, the way he feels, the way his values are. So that is how we really encourage you to start commenting. Five a day, if cannot be five a day, three a day. If cannot be three a day, five a week. If you can do five a week, that is very good for a start. Because why? Most people don't do this. If you start commenting, you are the top five to ten percent, and that's one that is attracting all the attention. Okay. Next is of course posting. Oh, 0678. What to post. Okay? So in if you are still a graduate or a student, I will usually advise three things to post. Right? Post about your extracurricular activity, post about your projects, post about your internship. If you are experienced higher, I will always advise you to post about your learning. Learning from your work, learning from your project, learning from your business, and so and so forth. And the minimum time to post a week is once a week. You should be posting at least once a week. And this once a week is actually very important because why? If you do once a week, one year you will do about 50 posts, lima the setahun, right? If let's say you start posting when you are first year in university, by the time you finish in your fourth year, you already posted 200 posting on your LinkedIn. Now, when I ask you to post. I really ask you to focus because a lot of branding coaches, they will ask you to give the viral strategy. Do you all know that the most viral content on, on LinkedIn or the most viral content on social media is actually cat videos? You all know that, right? So if you want viral content, no problem. But viral content need to translate into employability. Perlu menjanakan keboleh pekerjaan sia-sia saja kamu buat posting viral, tapi posting viral tu tak menyumbang kepada keboleh pasaran. Doesn't contribute to your employability. So with in that intent and purpose, my advice is only just to focus on posting to demonstrate your experience, demonstrate your learning, demonstrate your achievement. Okay? Now, that is also important because why? Because before any job interview, You will always be very nervous. I'm still nervous if I go for a job interview today. That 30 minutes before you walk into the interview room, instead of trying to look at everything and try to look at your internet, if you can go to your LinkedIn account, you can start reading all the things that you have posted to refresh your memory of your achievement, of your learning, or your experiences. So that when you go into the interview room, you are more confident to tell the story. You are more confident to share the achievement. You are more confident to tell the experiences. Right? So posting is not only for others people to see, but posting is for you yourself to see. What I call digital diary. Right? So this is a documentation for your future job interviews. Because in every job interview, we sudah lupa, telah lupa apa kita buat. So yang penting, This documentation allowed us to refresh our memory before we enter the interview room, right? So these are just some examples which I get my student to do. Okay, so this is like extracurricular activity. So this girl, uh, after my class, she actually start documenting. And the good thing about internet and social media is we got a trend called throwback. Some people do throwback Thursday, some people do throwback Friday, some people do throwback Sunday. So you can start documenting all your past activities on the internet. Now, the more you share, the more relevant you become in the internet. That position yourself to your future employer. Okay? So it's okay. So people that come to my class, they say, hey Muihan, after three weeks I don't know what to post. You got tons of things to post, right? Just that you're not trying to post to make it viral. You're post to try to document your life so that other people can have an opportunity to get to know you. When they know you, there's a higher chance that they will employ you, okay? Or start a career conversation. So this is on uh, internship, you can also post. This is also my student, Azam. Okay, and lastly on final year project. Huh? So the platform also allows you to put videos, to put pictures, to put files, okay? So if you have done a very good presentation and that presentation is not PNC, you can actually upload as a posting to say you completed this presentation because seeing is believing. It's like your portfolio for future employers, okay? So this is what you can do. And uh, I got roughly a few more minutes. Let me just wrap up very quickly. And lastly is to just consistently focus. Huh? So I like to use this to say that you must have a cadence, a bit habit to post once a week, to do five comments a day or five comments a week, to add at least three to five professional managers on LinkedIn every week. So you must have a schedule, have a cadence, have a habit. Huh? That is very important. So I'd uh, like to last ask, leave you with this very famous quotation from Bruce Lee. Bruce Lee always talked about the long-term consistency will always win huh? against short-term intensity. So Bruce Lee said, I am not worried huh, of one guy that learn 10,000 ways of kicking, me. But I'm worried about an opponent that learn one kick but practice 10,000 times. Because if you tiap-tiap hari belate, cara yang sama, 10,000 kali, when you kick you, huh, you will really die. So in Ling Ying case, you need to be consistently doing this, doing this, doing this, until You will see the result, and if you if you take my word for it, six months you will see the result. Not very very long, but it's not short either. You need to consistently do it. Okay. So with that, uh, thank you so much. Uh, if you if you want more tips, you can actually subscribe to this Telegram channel, right? So in this Telegram channel, all the techniques which I shared very briefly. I have a five to six short video, a YouTube video, that you only can find on this channel. Huh? So it's an unlisted uh, link. Huh? So uh, the good thing about Telegram channel is if you subscribe today, you can scroll back all the way up to the first day that we have posted. So we've been sharing content since uh, May last year. So uh, yeah, you can actually find more details there. So with that, thank you very much. I'd like to pass it back to our organizers. <laughs>